қазақ баласы неге жылады? Ербол туған анасын қайдан іздеп табады? Шетелдегі қазақ балалары. Алдымен қазақша білгім келеді. Қазақстанда туылған соң, ана тілімде сөйлемесем ұят қой. Қазақстаннан екенін айтып отырамыз, бірақ әлі еш нәрсені түсінбейді. Ербол үшін сенімдімін, мықты азамат болады. Ол өз жолын өзі салады. Данияр біздің өміріміздің бір бөлінбес бөлігі, бір қымбат бөлігі. Осы аптада